bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle. You didn't have to cut me off. Vidno na koncu sta dve poti. Izbereš pa tisto, ki je ni. Jaka pa te, ti to delaš, ne me basat, idi vrit. Neko mi je ukrao biciklo, jer ga nisam dobro vezao lancom. Hej, ustavi konje, kam se ti